Nyob zoo os, nyob zoo rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ces kuv los thaij kuv lub chaw nyob qhia rau nej saib na. Kuv lub chaw nyob ces ib nyuag lub fooj me me li no xwb, ib nyuag chav me me li ntawm nej pom no xwb. Chaw ti ti ces nyob tau ntxhov tsev na. Ntawm no ces yog kuv lub txaj pw, no ces yog kuv lub txaj pw ho muaj kab mob ces qhov no yog kuv qhov chaw ua noj na. Muaj kab mob ces peb lub chaw hauj lwm na lawv tso so na ntawm peb thaj tsam no, qhov chaw peb nyob no ces nws tab tom muaj kab mob loj tuaj ces lawv tso peb nyob na. Ces kuv twb mus npaj tau mij los thiab ib cov txhuv thiab cov qe li no na. Ces yuav npaj los nyob li tias 21 hnub tom ntej no ces yuav los npaj nyob npaj noj zoo li no na. Ces kuv thaij thaij qhia rau nej saib thiab nej tau pom. Txawm tias kuv thaij li no rau nej saib xwb los thov nej zam txim pub rau kuv thiab na. Nyob ib leeg xwb ces nyob tau tob tob siab thiab nyob tau npaj npaj noj zoo li no. Chaw ti ti thiab chaw nqaim ces kuv nyob tau zoo li no xwb na. Ces muaj kab mob ces lawv tsis pub kuv mus hauj lwm ces kuv los nyob tsev xwb na. Nyob tsev yuav nyob 21 hnub no yuav cas nyob xav muaj ib hlis thiab yuav cas nyob tag no. Ces kuv lub chaw nyob nws ti ti zoo li ntawm kuv thaij nej pom no xwb os. Ces kuv ces niaj hnub nyob ces dai pawg lug tej no na yom. Kuv niaj hnub nyob ces kuv tsis paub ua dab tsi ces kuv ua phooj ywg nrog kuv tej paj ntaub zoo li ntawm nej pom no xwb na. Kuv muab kuv cov paj ntaub rau nej saib os. Kuv niaj hnub los ua paj ntaub li no xwb na. Kuv niaj hnub los ua kuv cov paj ntaub. Kuv cov paj ntaub zoo li ntawm nej pom no xwb os. Kuv niaj hnub los nrog kuv tej phooj ywg ces yog cov paj ntaub no xwb na. Ua ib hnub dhau ib hnub, ua ib hmo dhau ib hmo, ces kuv nyob tau khov kho siab thiab ces muaj kab mob ces cov neeg lawv kuj nyob tsev xwb na. Los thaij qhov chaw nyob rau nej saib. Peb nyob tau zoo li no xwb os, lub neej ntaus zog ces zoo li no xwb na. Muaj kab mob ces lawv tsis pub tawm mus nraum zoov ces nyob tau li no xwb na. Hauv no ces yog qhov chaw tso tsheb, ho cov neeg ces kaw qhov rooj li ntawm nej pom no tag. Pem no yog tus tswv lawv nyob, ho lub tsev kuv thaij rau nej pom no thiab. Lub tsev tam sim no kuv nyob sab tim no ces nws yog peb cov mus ntaus zog nyob xwb na. Ces kuv los thaij thaij rau nej saib os, peb tuaj ua zog ces peb nyob tau zoo li ntawm nej pom no xwb na. Nyob tau khov kho siab tshaj plaws li, ho sab nraum ces tshav ntuj nrig zoo li no na. Tshav ntuj nrig zoo li no xwb ces kho siab tshaj plaws li. Ces muaj kab mob ces xyov cas nyob tag li lauj. Txawm tias kuv tsis paub mus thaij dab tsi rau nej saib los kuv los thaij kuv tej qhov chaw nyob thiab. Kuv mus tsis tau qhov twg ces kuv nyob tsev xwb ces kuv lam los thaij thaij rau nej saib los thov nej zam txim pub rau kuv thiab os. Tu siab tshaj plaws li na, ces yus nyiam nyob yus ib leeg rau ib qhov chaw, nyiam tseg tej me tub me nyuam nyob rau ib qhov chaw, es ces nyiam kho yus lub siab ua luaj li os Hmoob. Ntawm no yog tus ntaiv nqes na, tus ntaiv nqes mus hauv na. Kuv nyob tshooj tim peb, ces kuv los thaij thaij li no rau nej pom na. Muaj kab mob ces cov neeg nyias kaw nyias qhov rooj tag, nyias pw nyias hauv tsev xwb na. Ces tuaj nyob no ces pom mus rau sab nraum zoov ces zoo li no na yom. Pom mus rau sab nraum zoov ces zoo li ntawm nej pom no, muaj kab mob ces kaw qhov rooj tag, tsis muaj neeg li lawm na. Kaw qhov rooj tag, kho siab tshaj plaws li os lawm. Cas nyob saum no es pom li no xwb cas kho kuv siab ua luaj li os. Cas nyiam zoo li mus mas kawg li na. Nyob rau tom tej no los ntsiag to, tsis muaj ib tug neeg qhov twg li. Cov nyiam kho kuv lub siab luaj li os cov phooj ywg. Txawm tias kuv thaij zoo li no rau nej saib xwb los thov nej zam txim pub rau kuv thiab na, thiab thov nej ho los pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube thiab os. Muaj kab mob ces tsis paub mus qhov twg thiab, lawv yuav kom kuv nyob 21 hnub rau hauv lub tsev no tsis pub tawm no ces kuv kuj nyob niaj hnub los nyob kuv lub tsev xwb na. Nej saib li ntawm no, kuv chaw nyob ces tib tib zoo li ntawm nej pom no xwb ces yus nyob los nyob qhov qub, ho yus noj los ua kiag qhov qub noj thiab xwb ces kho siab li no. Ces li ntawd xwb os, mam li sib ntsib dua na rau lub sij hawm tshiab thiab. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus thiab thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Lub caij no muaj kab mob lawm ces nyias tsom kwm nyias tus kheej thiab saib xyuas nyias tus kheej kom zoo na, txhob mus ub mus no rau ub rau no thiab. Muaj kab mob tuaj ces cov kab mob loj no nws sib kis neeg no ces txaus txaus ntshai li ces cov niam cov txiv los cov phooj ywg thiab cov viv ncaus txhua leej txhua tus, yog tias nej yuav tawm mus sab nraud no ces nej ho npog qhov ncauj, daim ntaub qhov ncauj kom zoo thiab mam li tawm na. Nyob rau ntawm kuv no ces nim no ces kab mob loj los txog ntawm peb lub qhov chaw nyob no ces lawv tsis pub tawm nraum zoov ces kuv los npaj li no rau kuv nyob, kuv noj li xav ib